Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bu UATV, bugün aprelniñ dörtü, salı künü. Ukrain iqtisadiyatı teraqqiyatını köstere, akimiyeti ise makroekonomik siyasetine keçe. Böylece Halqara para fondunda Kiyevge nevbetteki ödünçniñ berilmesini añlattılar. Aynı zamanda, Ukraina ticaret ortamınıñ eyilişmesi ve yatırımlarnıñ celp ettirilmesi içün islâatlarnı tatbiq etmeli, deyler fondda. Şu sırada köy hocalığına ait topraq çarşılarnıñ milliyleştirüvi ve inkişafına başlamaq kerek ve qabarcılıqqa qatiy qarşılıqnı köstermek lâzim. Kiyev endi bir qaç künden soñ Halqara para fondundan milliard dollarnı elde ete bile, dep bildire Halqara para fondundaki Ukraina temsilcisi Vladislav Rajkovan. Qayd etkeni kibi, müdirler şurasında munaqaşa ğayet qızğın edi. Neticede, bir memleketten ğayrı qalğan memleketlerniñ temsilcileri Ukrainağa ödünçniñ berilmesine qol tuttı. Rajkovan bildirgenine köre, maliye yardımını elde etmek içün topraq, pension, maliye ve qabarcılıq ile küreşniñ islâatlarını tezleştirmek kerek. Ve şunı da qayd etti ki, dörtünci ödünçniñ elde etilüvi memleket içün asla olmağan bir adisedir. Evelleri Ukraina fond ile işini üçünci tranştan soñ toqtata edi. Rusiyege qarşı cezalarnı qanun çıqarıcı seviyesinde al etmek, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Temsilcileri palatası Rusiye duşmaniy areketlerine qarşılıq boyunca qanun leyhasını taqdim etti. Vesiqa müellifi kongressmen Aleks Muni endiden Rusiyege qarşı kirsetilgen cezalar Amerika Qoşma Ştatlarınıñ qanunları küçüne saip olğan Kreml tarafından Qırımnıñ ukrain toprağı olaraq tanılması ve Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesi şaraitlerinde cezalarnı biraz eksiltmek imkânı peyda olur. Muvafaqsız celp etüv Ukraina havfsızlıq hızmeti FSBniñ Donbassta casuslıq etecek insannı azırlamaq ıntıluvını belgiledi. Qanunsız tarzda Rusiyede yaşağan Lugansk vilâyetiniñ sakinine ATO zonasında yerleşken arbiy tehnika ve ukrain silâlı quvetleriniñ mevzimleri aqqında haber etmege teklif etildi. Erkek tarikke razı olmadı ve bu aqta SBU hızmetine haber etti. Eger ukrainli istihbarat malümatını bermege razı olsa edi, oña yahşı iş ve Rusiye Federatsiyasında qanuniy bulunuv vade etilgen edi. Dramaturg Natalya Vorojbitniñ stsenariyi boyunca Kiborglar bediiy filmini çıqarmağa devam eteler. Film Çernigiv yanındaki arbiy aerodrom territoriyasında çıqarıla. O, Donetsk ava limanına qorçalağan askerlerge bağışlana. Dört bölümden ibaret olacaqtır. Filmniñ büyük taqdimi dekabr altısı Ukraina Silâlı Quvetleriniñ kününde olmalı. Negizinde Major lağabı olğan çalğıcınıñ ikâyesi tura. Ana-babası zengin olğanına baqmadan, yigit göñülleriniñ sırasına qoşulğan edi. Kiborglarda oynağan aktörlarnıñ çoqusı tek ekranda degil de, ATO zonasında da cenkleşken edi. Memleketimizniñ kelecegi bu kibi yigitlerge bağlı olğanını aytmağa ister edim. Aqıllı, mearetli, vatanperver yigitlerge bağlı. Olar ölüm, ömür, dostluq, menlik qıymetini yahşı bile. Ukraina Avropa Birligi ile birlikte sıñır nezareti ameliyatında başladı. Sıñır yanındaki on beş vilâyette ve Kiyevde keçirilecektir, dep bildire İç işler nazirliginiñ matbuat hızmeti. Ameliyatta radiotehnik, territorial bölükler ve Silâlı quvetleriniñ hadimleri iştirak etecek. Bunıñ ile ameliyatqa İnterpol, Evropol kibi halqara agentlikleri de qoşulacaq. Ameliyat bu seneniñ aprel dörtünden noyabr otuzına qadar keçirilecektir. Moskva Kiyevge cevabını qaytardı. Rusiyeden Ukrainağa çetel ödev sistemalarınıñ vastası ile aqça yiberilmesi yasaqlanğan. Mütenasip qanunnı prezident Vladimir Putin imzaladı. Qanun aşkâr etilmesinden 30 künden soñ çalışıp başlaycaq. Evel Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Rusiye Federatsiyasına qarşı SNBOnıñ mahsus sıñırlavlanı amelge keçirgen edi. Yañı kenişletilgen cedvelge Rusiyeniñ beş ödev sisteması kirgen edi. Ukraina vatandaşları Sankt-Peterburgta elâk olğan ve yaralanğan insanlarnıñ qorantalarına taziyelerini bildire. Kiyevde yerleşken Rusiye Federatsiyası elçihanesine gülçemberlerini ketireler. Olarnı temsilciliklerniñ demir qorasında qaldıralar. Kiyev sakinleri Donbassta melez cenki başlanmasından soñ bütün insan facialarına daa da sezgir olğanını bildire. Sankt-Peterburg metrosında olğan patlav sebebinden Kiyev, Harkov ve Dnepr şeerlerinde havfsızlıq qararları alına. Metropoliten stantsiyalarını politsiya hadimleri, kinolog, patlav tehnikleri ve Milliy gvardiya askerleri nezaret etecek. Ameliyat mayısnıñ on beşine qadar, yani Ukraina paytahtında keçirilecek Yevrovideniye 2017 yarışınıñ bitmesine qadar sürecek. Milliy politsiya şübeli şeylerni tapqan vatandaşlarını mahsus hızmetlerge haber etmege çağıra. Bu daqiqağa soñki haber. Sizlernen sağlıqlaşamız. UATV ile qalıñız. Körüşkence!